Tiakina te taoka mā tātou, ā, mā kā uri ā muri ake nei. For our people that have been here, that have come and gone, and worked hard, it's a vision that they've had and left here for us. It's a vision that we must pick up and keep to drive that, to have that kai there. He mea whakaputa kā ture ā-rohe hou i te tono i whakaritea ai e te hapū o Ngāti Wheke, me te taunaki ake a kā kaihao kaimoana, kā kaitohutohu pūtaiao me te Rūnanga o Ngāi Tahu. E kī ana a Isaac Fahey, te āpiha kaitiaki moana nō Ngāti Wheke, kāore e ārikarika kā hua. Making sure there is a kai for tomorrow is the first thing we want to make sure with positive impacts. And also to put a balance back in our harbour. A balanced harbour is a healthy harbour. E ai ki te rakahau a te tiaki mahinga kai nō te whare wānanga o Ōtākou, ruarua noa iho kā momo kaimoana, ka mutu 10% noa iho kā pāua kai te rahi, nui atu rānei e tika ana kia haohia ake e kā kaihao moana. Respect them in a way that they're put there for reasons of being able to sustain what we have for our pātaka, for our future, of our generations to come. I raro i te ture ā-rohe he mōrahi pēke ko whakaritea, ā, ka whakaturehia mō kā tini a Takaroa, pērā i te pāua, te pipi, te kūtai me kā pāpaka. E kī ana a Fahey ko te oraka tōutaka te aroka matua. This is our pātaka. It's what fills our cupboards up at home or fills our fridge up with kai. And to lose that, we'd lose ourselves. Ko ea te mātaitai o Whakaraupō mō te wā nei, ā, ka timata kā hui hapori mō kā ture ā-rohe mō te mātaitai ki Rāpaki ake. Henare Te Aikapuanaki, Tahu News.